الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وقال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومهم في الدارين. آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وطهارة البدن والملبوس وإن لم يتحرك بحركته وما يمسهما وموضع الصلاة شرط لصحة الصلاة. Hadirin jamaah dini, jamaah laki, rahimakumullah. Ibadah salat termasuk dalam kelompok ibadah mahdhah. Secara umum, ibadah niki due macem. Araq teparan aran ibadah mahdhah, araq teparan aran ibadah ghair mahdhah. Ibadah mahdhah, ibadah saq tata cara, ukuran, waktu niki sampun wah tetetepang, wah saq tepiaq, mun ndeq tetao tiang pelungguh senamian, yaq tiang-tiang diriq. Maraq entan ibadah haji, misal. Ibadah haji niki termasuk dalam ibadah saq sebut kene ibadah mahdhah. Sengaq wah ntaq bedoe ketentuan. Care entan secara khusus entan tegawe, bedoen rukun, bedoen syarat, bedoen taoq saq khusus taoqn tegawe. Namun tiang pelungguh senamian ndeq tetao simpangin. Maraq entan saq wah tetetepang niki. Termasuk maraq entan ibadah zakat. Bedoen ketentuan jenis harte bende saq nembe ie tokolin isiq kewajiban zakat. Muq berembe kelueq bedoen harte bende muq tewajibang zakat, muq seberembe kelueq saq harus tesugulang jari zakat. Wah ntaq araq ketentuan. Niki teparan aran ibadah mahdhah. Araq ibadah saq ghair mahdah. Deq care keruan berembe entan yaq tegaweq, sekembeq ukuran, waktun piran, ndeq naraq ketentuan. Ghair mahdah. Saq hadir mangkin niki mengikuti pengajian, termasuk dalam ibadah, ibadah saq ghair mahdah. Deq care ketentuan, pertame harus tengaji ojok sai. Pokok ojok sai-sai. Saq ngerti, saq berilmu. Ndeq seranoq ojok tuan guru anuq doang. Ojok guru anuq doang. Pokok sai jaq saq tao. Sai saq berilmu. Paham, ngerti, jaq penitoq ajah, ojok saq bagus, ojok saq solah. Tedatengi, tehadiri, niki termasuk ibadah, ibadah saq ghair mahdah. Berembe entan tebepakaian, nggih. Berembe ruen isiq tiaq bepakaian untuk menghadiri pengajian niki ndeq naraq ketentuan. Laguq termasuk dalam ibadah. Dan ibadah niki ibadah ghair mahdah. Bahkan lamun dengan saq genem dait girang ngaji beketuan, lueq gawean pegawean. Mule sebenar niki hanya pegawean dunie, laguq baun piaq jari pegawean ibadah. Tindoq, mesare, nggih. Baun piaq ye jari ibadah, artin berpahale. Bahkan ojok WC, lalo qada hajat, yaq bernilai masih ibadah, yaq berpahale. Laguq ndeq dengan saq ketaon mbe entan dengan qada hajat, ampoq yaq berpahale, ampoq yaq jari ibadah. Lalo tuntut rizki. Lalo harian. Gebuh mako. Bau daun mako. Juaq yaq bernilai ibadah tipaq dengan saq tao mbe entan adeq saq pegawean niki jari ibadah. Niki lamun ibadah saq ghair mahdah. Dait ie niki sanget isiq lueq. Bahkan pelinggih saq bedoe pasangan, bedoe selakian, bedoe sebinian, saq berkebutuhan khusus tipaq sebinian, tipaq selakian, apakah kejelo, apakah kemalem, apakah kelemaq, lebih-lebih musim-musim telih, niki masih yaq bernilai ibadah. Laguq potiaq ketaon niki tegirang-girang ngaji. Lamun tendeq girang ngaji, jaq malahan nggih pegawean saq mule ibadah malah ini jari dose. Maraq pengajian jelo Ahad saq sampun liwat nggih. Sembahyang ibadah. Laguq lamun tegawe leq waktu-waktu saq taoq saq ndeq kanggo, nggih. Tentu yaq jari dose padahal sembahyang. Nah, mangkin kaitan kance pegawean ibadah solat, ibadah sembahyang. Termasuk leq dalem kelompok ibadah saq sebut kene ibadah mahdoh. Bedoen aturan khusus, bedoen care entan saq khusus, ndeq tetaoq ite sendiri yaq piang-piang diriq. Bedoen rukun, bedoen syarat, bedoen sunat-sunat. Nah, mangkin tiang matur nggih. Salah satu daripada syarat oleq nesah pegawean sembahyang. Lamun ndeq terpenuhi syarat niki, berarti sembahyang tiang pelungguh menyimpang dari cara yang sudah ditetapkan, sehingga termasuk dalam ibadah mahdoh, maka sembahyang ndeq yaq sah. Wa taharatul badani wal malbusi, wa illam yataharrak biharakatihi, wa ma yamassuhuma, wa maudhi'is sholati syartun li sihhatis sholat. Pertame, awak saq gawe sembahyang. Kedue, pakaian saq tejauq leq dalem sembahyang. Ketelu, taoq saq gawe sembahyang. Tesaratang adeq saq suci, adeq saq bersih, oleq saq teparan najis, najis saq ndeq bau temaap leq dalem sembahyang. Napi kene najis? Kotoran yang berwujud bende, kotoran saq berwujud barang yang menyebabkan terhalangnya sah ibadah sholat. Muq najis niki araq model saq temaapang leq dalem sembahyang. Artin, timaq jaq araq najis, baik leq awakte nggih, ataupun leq pakaian, ataupun leq taoq saq gawe sembahyang, tetep teitung sembahyang tesah. Lamun najis niki adalah jenis najis saq temaaf. Mbe ye najis saq temaaf leq dalem sembahyang? Maraq entan daraq binatang saq apabile tepeleng-peleng binatang niki ndeq mengalir darah. Maraq entan daraq gudu. Paling paham, paling ngerti, papah niki jaq jamaah dini. Baun kalah hiburan-hiburan selainan. Lamun wah kedung berintuk saling tegen otak, kance-kance 45. Bau ndeq nase kecimo liwat. Isiq jamaah bini lamun wah kedung saling guduq. Mengenai daraqne, daraq guduq. Anden pelinggihde misal wah beguduq, kemudian saq wah tindes guduq. Anden misal ndeq teman bisoq gading, bisoq ime, saq wah kene isiq daraq guduq, sengaq daraq guduq niki termasuk jenis najis saq temaap leq dalem sembahyang, sah sembahyang. Niki lamun daraq. Nah, adapun lamun bangken sendiri jaq nggih, bangken guduq niki jaq ndeq bau temaap. Nah, sangkaq lamun pelinggih beguduq, dendeq girang totokang batur leq otak. Jari anden yaq kedupalu misal beguduq nggih mateq guduq, bait juluq meniq baun bedu tok totok. Dendeq areq leq otak batur nggih. Demi kendaitan baitang ngebalu. Ini doang besaran dan genit batur. Oh, gilik dan di bawah otak. Memang lamun daraq jaq nggih temaapang. Daraq guduq nggih. Nah, adapun lamun bangken jaq, lamun bangken guduq niki ndeq bau temaap. Tejauq sembahyang. Lain lamun teriq leq aiq jaq. Nggih. Lamun teriq leq aiq saq ndeq tesengajeang tetamaq leq aiq saq kurang due kulah. Lamun bangken binatang saq maraq baruq niki, bangken guduq, bangken teres, bangken kelikit, saq ndeq ngalir daraq apabile tepeleng, apabile temateq. Lamun leq aiq jaq temaap. Artin aiq niki tetep bau tekadu bersuci. Timaq jaq wah teteriqin, tetamain isiq bangken guduq, bangken teres, bangken kelikit, asalkan pertame dendeq sediah tetamaqang, kedue dendeq sampe berobah sifat aiq. Lamun daraq ite, daraq manusie, lamun ite sendiri ngepe, lamun ite sendiri ngepe, apakah daraq wah bakat isiq lading kenyeken saq kecok bawang, atau daraq jerawat? Nah, nih saq girang pelihara jerawat, santri, santri saq masih bajang-bajang. Atau nat. Nggih. Lamun sumber adalah saq ngepe sendiri, artin saq gawe sembahyang niki, temaaf endah, baik lueq ataupun sekediq, lamun daraq temesaq. Nah, lamun daraq dengan lain, ya, gitu, sekediq baruq temaafang, lamun lueq jaq ndeq bau. Nah, sangkaq lamun tebakat pakaian, misal kene isiq daraq, laguq daraq dengan lain, pun begaq, ukuran begaq kediq niki tergantung penilaian dengan lueq, penilaian uruf. Ndeqne sah sembahyang, nggih, lamun begaq, lamun sekediq, jaq tetep sah temaafang. Saq jari syarat oleq sah sembahyang, adeq saq bersih oleq jenis najis saq ndeq temaaf. Baik liq awak ataupun liq pakaian ataupun liq taoq saq gawe sembahyang. Araq perbedaan antare awak, pakaian, dait taoq saq sembahyang. Lamun liq awak atau liq pakaian, taoq najis niki, najis saq ndeq temaaf, selame neket liq awak, neket liq pakaian, baik pakaian niki endah sebates liq awak doang ie taoq niki, ataukah jaoq renggang taoq, laguq nyambung kance pakaian saq tekadu sembahyang. Make tetep terhitung najis terbawa dalam solat. Dan misal, pelungguh jamaah ini kadu pakaian maraq pakaian penganten care mangkin. Sampun serminang. Ini serminang ye ngadu gitu, jamaah bini. Araq-araq 5 meter jok muri ke belo. Boros-oros. Aran care mangkin gitu. Anu saq ndeq tekanggoq-kanggoq laeq, mangkin jaq ie jari ngetren. Kanak bajang semangkin gitu. Jari laeq-laeq jaq ndeq naraq kadu pakaian-pakaian saq maraq niki, dakaq jari penganten. Nah, mangkin jaq maraq niki. Sangkaq harus tedenden di pakaian, harus tangkatan. Penganten care mangkin. Amuq mangkin misal, liq poton pakaian niki, ie taoq naraq najis saq ndeq temaaf, marantan kotoran, nggih. Marantan tai. Jamaq-jamaq saq naraq ndeq paham ngerti laut tang kene kotoran doang. Tai manuk misal. Araq liq poton pakaian saq timaq jaq isiq kegaluh kebelon, nggih. Ndeq bau nguit isiq entan saq entun taek tures tokon nganjeng sembahyang, isiq kebelon, nggih. Oh, jauq taoq. Laguq leq pakaian niki tetep ndeq bau temaafang, nggih. Ndeq ngesah sembahyang. Niki lamun leq babah pakaian. Jamaah lagi girang laloq anyam basong, misal. Muq parat laloq. Saq laloq tebilin isiq basong. Kenyeken saq sembahyang. Muq entali. Geteng basong niki. Naliq poton saq sekeq, muq geteng leq betis. Misal. Sembahyang. Napi hukum sembahyang? Tereken dengan sembahyang berhubungan kance nejis awak. Sangkaq napi hukum? Batal sembahyang. Bede lamun taoq saq sembahyang. Lamun taoq saq sembahyang, tesaratang suci adalah mbe taoq-taoq saq bekelintur langsung tipaq awak saq kenyeke gaweq sembahyang. Marantang taoq saq nganjeng. Taoq saq nganjeng, saq langsung bekelentuk langsung kance awak, kance napi aran, lapak nae. Ie saq harus suci. Mbe taoq saq lepas jengkun, nggih, kenyeken saq sujud. Mbe taoq saq lepas lampak ime. Mbe taoq saq lepas telakar. Saq sujud niki doang ie saq teharusang suci. Nah, adapun lamun taoq-taoq saq ndeq bau bekelintur langsung isiq awak saq kenyeke sembahyang, niki timaq araq najis, ndeq jari masalah. Misal, nganjeng tenggih leq tipah. Nah, leq bagian bawaq tipah niki, tipah karpet saq maraq saq niki niki, araq tai manuk. Laguq ndeq bau langsung bekelintur leq lampak nae. Make sembahyang tetep sah, sengaq ndeq care langsung bekelintur kance nae. Atau leq poton tipah, poton sujadah saq to leq julu taoq. Ie taoq naraq najis. Muq ndeq tecare ie taoq lepas idung, lepas telakar kenyeken saq sujud. Napi hukum? Sah sembahyang. Nah, lain lamun pakaian atau awak. Lamun pakaian jaq, baik saq bekelintur langsung kance awak, nggih, atau ndeq, tetep aden bersih, suci daripada najis-najis yang tidak dimaafkan di dalam sholat. Andin misal, leq awakte araq najis. Araq misal tai manuk nyeleket leq imen misal. Laguq ndeq niat, ndeq naraq aiq isiq tiang bisoq. Sing lain temete aiq. Siq tiang bisoq imen saq wah bakat isiq najis niki, ndeq naraq. Ya, teusut-usut isiq tisu, beruen jaq bersih, laguq suci ndeq. Sengaq lamun najis, satu-satunya alat untuk menyucikannya adalah air. Ndeq bau pedang kance kotoran berbentuk hadas. Niki najis. Muq najis andeq temaafang leq dalem sembahyang. Berembe yaq tentang? Apakah dendeq sembahyang? Ataukah yaq teharus sembahyang? Maraq atur tang saq leq awal oneq. Papah sembahyang jari naraq alasan tiang ndeq sembahyang. Apapun keadaan tiang pelungguh senamian, kecuali saq mule wah tetetepang siq agame, sopoq dengan saq dalem keadaan kenyake berhalangan maraq pelungguh senamian saq kenyake haid. Lamun sekedar alasan araq najis leq awak, timaq jaq ande ndeq naraq isiq tiang bisoq persiq suciang najis niki, tetep wajib sembahyang. Jauq ie sembahyang, cume wajib tulang malik lemaq piran taoq saq araq isiq persiq. Niki isiq wayan kewajib saq aran tegawe sembahyang. Ie laguq siq pakaian, misal tawaq. Nggih. Muq enggaq-enggaq niki telekung, nggih. Ndeq naraq lainan. Kene isiq najis. Kene isiq peneq bijende saq kodeq kenyaken saq menyusuq. Muq tepeneq. Pete aiq siq tiang bisoq ite araq. Bau tiang tayamumang. Leq awak doang ndeq bau, nggih. Napi lagi leq pakaian. Lamun enggaq-enggaq ndeq naraq lain yaq tekadu selainan isiq saq kotor niki, isiq saq najis niki, sembahyang. Sembahyang, muq dendeq kadu ie laguq, dendeq jauq sembahyang, dendeq wah betelekung lamun enggaq-enggaq ndaraq lainan isiq tiang tutup aurat. Shalla uryanan bila i'adah. Basen ulama. Sembahyang wah silaq, dendeq betelekung, timaq jaq penggitan aurat, muq ndeq tetuntut ulang malik. Artin sah sembahyang. Nah, niki beda lamun antare leq awak saq dait leq pakaian. Sengaq entan saq jauq najis niki lamun leq awak. Taoq pelekaq betek, tenggih, ande betek taoq. Ie Ie suruq harus ulang malik, andin sembahyang jauq, jauq najis. Nah, Ie suruq tengkah balik tiang siq mik niki, nggih. Medot-medot doang. Nah, lamun ndeq ketaon, misal nggih, ndeq teketaon, entan pelekung niki wah kene isiq peneq. Muq ie wah kadu entan sembahyang. Sembahyang Zohor. Nah, uleq-uleq anak, wah sembahyang inaq, wah. Mbe siq betelekung, ya, no, so telekung saq aran ya, no. Oh, ya, kadu, ie, wah, astaga, kan jaq wah pakat siq peneq, bakat ie kadu. Ndeq ketaon. Berembe? Wajib ulang. Nggih. Berarti sembahyang saq tegaweq, walaupun dalem keadaan ndeq teketaon, nggih, entan araq najis leq pakaian saq tejauq sembahyang niki, wajib ulang piran taun saq ketaon. Laguq ndeq ketaon, ndeq kete mate. Nah, niki jaq lain urusan. Kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Allah Ta'ala saq piaq jari makhluk saq lemah, makhluk saq mahallul khata wan nisyan. Ndeq sempurne. Saq bau side ketaon adalah mbe saq bau side teleq, mbe saq bau side idap, mbe saq bau side dengah. Kadang lebih oleq niki, ndeq bau side ketaon. Namun sembahyang, hadirin senamian, teperintah siq Allah Ta'ala dengan ucapan aqimus shalah, tegakkan salat. Ndeq tecare teperintah dengan ucapan if'alus shalah, kerjakan salat, tetapi tegakkan salat. Niki mempunyai makna yang berbeda. Lamun kene gaweq sembahyang, berarti sebatas tegaweq secara ritual. Lamun wah nganjeng, sujud, rukuk, sampai salam selesai, sampai maraq niki. Niki gaweq sembahyang. Nah, laguq entan teperintah siq Allah Ta'ala, aqimus shalah, tegakkan salat, dirikan salat. Niki mengandung makna berkesinambungan. Artinya secara terus-menerus. Leq luar, entan saq sembahyang gaweq rukun, syarat, dait sunat-sunat niki, leq pegawean saq idup sehari-hari, adeq saq tetep tampaqang pegawean salat. Niki kene niki. Lamun leq dalem sembahyang maraq saq baruq, tiang pelungguh senamian tesaratang adeq saq bersih dait suci. Maka di dalam keseharian tiang pelungguh senamian pun paran aran tegakkan solat, adeq tetep pelihara suci dait bersih niki. Baik nike pakaian, awak, sangkaq haram lamun secara sengaja peneq diriq berdose. Sengaja melumuri diri dengan najis. Sengaq ndeq leq dalem sembahyang doang, ie harus suci. Dalam keseharian tetep adeq tejagaq saq aran kebersihan. Jangken tetamaq kebersihan niki menjadi bagian iman. Ie ciri tande dengan saq tetu-tetu beriman ojok Allah Taala, lamun jagaq tetep pelihara kebersihan. Kebersihan lingkungan, kebersihan pakaian, kebersihan tempat tinggal. Lamun ndeq, tiang pelungguh sendiri akan mengalami kerugian. Gara-gara tekoreng, isiq gara-gara saq ndeq care jagaq kebersihan. Jari, lueq jenis dait macem penyakit saq timbul lamun ndeq jagaq pelihara kebersihan. Nah, niki dalam rangka menegakkan solat, maka keseharian tiang pelungguh senamian adeq tetep jagaq saq aran kebersihan. Dengan kata lain, nggih, ndeq tekanggo ekeq. Di agama tiang pelungguh senamian. Mandi yang kedue tujuh lumun, mandi sekali. Pakaian, ie saq kedue leq julu luwiq, jangke lat. Ndeq nuah telekaq, ndeq nuah tesalin. Maraq pakaian Amaq Ahum. Jangke beronjoq 15 dakin belong tangkong. Lamun tepopoq telep leq telage mate empaq. Ambun keleleh maraq ambun telabah ngengoq. Ambun marut kepesik parut. Apa saq kenyeke ngangkat ojok atas niki? Mun tempeleh parut niki siq ambun kentok, siq ambun keleleh, nggih, jangke kepesik. Minggu-minggu ndeq uah mandi. Ekeq. Tegakkan solat dalam keseharian. Muq suci niki ndeq sekedar saq leq luah. Adeq suci bersih endah saq leq dalem. Pikiran, ate angen, endah adeq saq berajah, bersih. Dendeq naraq pikiran-pikiran kotor, angen-angen saq kotor. Mbe angen saq kotor? Takabur, paran diriq ite paling solah, paling kenaq, paling pinter, paling hebat, paling inges, paling gagah. Lantong-lantong paling sandel. Selapuq tetep paling. Angen saq kotor. Sengaq Sengaq cuma sekedar perasaan doang. Kenyataan lain. Paran diriq kita paling pinter, ternyata masih lueq dengan saq pinteran. Paran diriq kita paling inges. Isi saq kebetulan diriq kance monyet. Ternyata lueq dengan ingesan isi ite. Dia petik kanggo. Adeq persiq berajah endah nggih, persiq pikiran. Dendeq tebedoe pikiran-pikiran saq kotor. Mbe aku tanane adeq saq bau doang bekelin. Antare ie saq dait semamen. Adeq saq bau aku genti. Nah. Mikir pikiran mbe entan saq dengan mengalami kerugian. Pikiran kotor. Mbe aku entan adeq iniq laku dagangan. Pikiran kotor. Nah, lamun temikir kene mbe aku entan adeq saq lueq entan ku bebati, silaq. Laguq lamun berembe aku entan engkah telaiq nie belanje siq dengan lain. Pikiran kotor. Nikilah dengan saq tegaqang solat. Pantes lamun sembahyang niki disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahul jannah." Solat inilah yang menjadi anak kunci masuk ke dalam surga. Surga dunia ataupun surga akhirat. Selama tiang pelungguh senamian ndeq sekedar gaweq sembahyang, laguq adeq saq tegaqang sembahyang. Ndeq inget doang pirang-pirang, nggih. Inget ojok sembahyang. Ape-ape tegaweq adeq saq inget ojok sembahyang, ape sesuai kance sembahyang saq gaweq atau ndeq. Ah, niki antara lain nggih hikmah kenapa harus solat itu dikerjakan suci, nggih. Suci pakaian, suci awak, ataupun suci taoq oleh kotoran-kotoran saq ndeq temaaf di dalam sembahyang. Dan niki wah jamaah nggih, untuk mangkin niki, insyaallah lihat saq muria.